Salm 77. Al mestri dal coro. Su Iditum, di Asaf, salm. La mê vôs e va sù viers di Diu, e o clami jutori. La mê vôs e va sù viers di Diu, fintremai che mi scolte. Te dì de disperazion o cîr il Signôr. Vie pe gnot la mê man e je slungjade e no si strache. La mê anime ogni confuart e rifude. O pensi a Diu e o suspiri. O met riflès e il gno spirt al mole. No rivi a sierâ un voli. Mi sint dut savoltât e no dîs peraule. Mi impensi dai dîs di une volte, i agns aromai lontans o ricuardi. Vie pe gnot intal gno cûr o rumii. O pensi sore e il gno spirt si domande: Il Signôr butial forsit di bande par simpri? No volaraial plui cjalânus di bon voli? Il so bon cûr isal propit finît par simpri? Aial lassade colâ la sô peraule pes gjenerazions a vignî? Diu si isal forsit dismenteât di vê pietât? O tal moment de rabie aial scjafoiât il so bon cûr? Alore o dîs: Ve il torment che mi gafe, la diestre dal Altissim che vedi gambiât sisteme. O ricuardarai lis grandis robis dal Signôr. O vuei propit tirâ fûr lis tôs robonis, fin dai timps di une volte. Sore dut ce che tu âs fat o rumiarai, o pensarai a ducj i tiei spiei. Diu, te santitât e je le tô strade. Po dulà isal un Diu grant compagn dal nestri Diu? Tu, tu sês l'unic Diu che al fâs robonis, che tu fasis cognossi la tô fuarce framieç dai popui. Tu âs francjât cul to braç il to popul, i fîs di Jacop e di Josef. Diu, ti àn viodût lis aghis, ti àn viodût lis aghis e a àn trimât. Ancje lis fondariis dal mâr si son ingrisuladis. I nûi e àn strucjade jù aghe, e àn fate sintî la lôr vôs i cîi. Parfin i tiei folcs e àn saetât. Intal burlaç il sunsûr de tonadis. I tiei folcs e àn inceade la tiere. Tun grant scjas la tiere si è ingrisulade. Si è vierzude intal mâr la tô strade, intal grumon des aghis i tiei trois, ma lis tôs olmis no si è rivât a viodilis. Tant che un trop tu âs menât il to popul par man di Mosè e di Aron.